Karbi Anglong Singing Star Management Team pen patir pipon si ingdeng hinia phong Anglong kiti angdeng Diphu Joysing Doloi auditorium kolalong pipon 20 BN CRPF Diphu headquarter atum pen patir pipon si Nepali bosti aphan solar lamps panong pipen RD Jenny Anal Commandant 20 BN pen si ingpupon Song Troxia tum chilang si rong parpi rong be akumle na thengno Narendra Modi ami phike kaipon Sikar be arong dolong kaheno dak ajok towar kacheleng kesung Kohora along kep angdeng kaji rong hangpi aphan kachikimo Number adarsa ahawar dharmo sing be arong along PHEWSS dota dopajon Kardom pini prime time than bang pini limerina hansepi non arjeita birtang ton pen Lakha inko rahini suru pathar constituency angkang number adarsa ahawar dharmon sing be arong along PHEWSS dota dopajoy Kidamtang ningkan inkoi anta kiso se apor letang lo number adarsa ahawar arat atum aphan WSS lang kepajun longle hawar arat kidu kelak arat atum kijun alang akisung pen ajok kesung tiun eke boy lahaita man pondo athe rong ahawar hapat along kidu kelak arat atum anutin amade tangka maha kedopet kalipen ajok dongkor mati travel jolong theke ben langhe juhut alang chitim ing hajang toy anchot kali ningkreng apolotik lang tikreng barla aporti lang chiho lahai alang kijun pen monit along upi kemanji bulahai number adarsa arat adupen birta nang pidun Karbi Anglong along 30 department ajakong lokok apita lakuson ahawar arat atum aphan lang kijun akisum keman hinduk mimi ason manwon lasik Karbi Anglong Autonomous Council in charge PHE PMCEM lapen MLA lapen MP atupen Prabjit pen number adarsa PHE WSS alang hawar arat aphan kipajun longji aphan hawar arat atupen tuning report for pathar pen jotno singbe 365 News India Constituency Gethom Phuluni Langhin lapen Singhason kapar lopon Sikar be arong non parivartan asorkar kekhi bom ahut sitamik non anta parivartan atomon japjilang asonsi thekponlong Pinpur ponmi bangso arong mate Sikar be arong laki constituency ke thomsi parlo ponlo laben non BJP mate parivartan asorkar si khipon bom lo bonta bangso arong along ke non pu anta parivartan atomon ke japje rek ajok Phuluni ahi thipen Sikari ingti arong atowar rong thong an kacheleng chi atowar along dolong non pu anta kemisen avi kalwar le do puwai phitsitamik halapu anat towar kaselam atu bangso arong akalwar adu phet amatsi sangti sitame kipur aret ajok kangrai et asonsi nang mande luputa haladak arong amikar raju rong hangpen nang pachini do lasi uthot prabjin pen nang selam wek nang chikusi pherangki athengno nang chethatlu langhin pen indrajit rongpar 365 News India Kohora along kep angdeng kaji rong hangpi aphan kachikimo pini ada por phainer kebra achitim apor malompen kohora along aningkan rang asonsi pining lethotta kaji rong hangpi aphan kachikimo padopon jaimek ateng pen ada por phainer kebra achitim apor pen osomar atum arjan ki hichipati pedo lapen por phai kepen kaji rong hangpi akumlin aphan karcho lapen mirale kepa I lapen por phai kre isi pen Rat amaipi pedopon EM Rupsing Teron Kachari pon amayalong lakha krener kep hawar ke hat LA MLA Joyram Ingleng Chetongdut Manpeng Aluhi MAC Richard Togbi Forest Board Chairman pen Council along Principal Secretary atum anparta pinang an Manpeng kedo kethe kiding atum Chetongdun pen alir alon pidun Bangso amayalong aluhi atum pen lamthe kaningje atenge kirangjilang aningkan pen ke arni sivet kalisi panini aparmans jaimek thiponpo lapentu Karbi akhayalong pinso arlo atum tami nokbe do o apotsi alang litum aphanta kaje ronghangpi aphan ason thaktaksi karcho pedo ponangji puta EM Rupsing Teron ahin pen lamthe jaipon rongmongwe pen dilip tokbi chirap chitodun abang anan be wothungaji pen 365 News India Pini ada porpai kep apor pen Diphu angkang Diphu pen manja adak Pasmal Jutianala Nepali Bosti along 20 PN CRPF Diphu headquarter atum pen patir piponsi Nepali Bosti along solar lamps panong pipon lasi RD Jenny Anal Commandant 20 BN pensi ingpupon Bangso solar lamps kangpu amaya long SGB aman pen Babu Singh Timung lapen Krishna Bhandari Nepali arong asar
Raju Inghi Baptist Church Chotianala atum Chetongdun. Bangso solar lamps kipi apot Hawar Arat 20 BN CRPF Diphu headquarter atum aphan kerok kajirpon. Lapen Karbi apoho lapen Kolang Gamusa pen Rong Asar atum RD Jenny Anal Commandant aphan Archopon. Commandant Kethan atengke alang litum along Komane Jongsik CRPF lapen akaprek regiment along kidunji aphan kecharliji aningke hangdo polote akijoy pen training ta apor pen pipon po lapen akitap ta pipon jipusi thanpon lapen kicho ason pen chenglok hem ahormuta nilitum along akaprek ason ador kijum pen kinampon awar saita do pusi thanpon. Diphu pen Deboram Kathar 365 News India. Bini Farmer Bill 2020 aputhak that pisai chutiki arat atum All India protest along pache tondunsi AISA, RYA, SYJ, AJD, KSYA, YAAC lapen KALU asong chilang pet Diphu rong sopi rong parpi rong be akumlin athengno porphai kebra achitim apor Narendra Modi ame phike kaipon. Labangso kacheleng along AIS chunbang Ranjit Kramsa, AIS Dun Maipu Rubiram Rongphar, RYA Maipu Babu Singh Kiling, AJD Amaipu Angtong Phangcho, KSYA Amaipu Sandar Teron, KALU Pen Vidya Singh Rongpi Lapen Cherapchiri Asongja Po Atum Chetongdun. Diphu Pen Deboram Kathar 365 News India. Karbi Anglong Star Management Team pen patir pipon si ingdeng hiniap hong angdung kiti angdeng Diphu Joysing Doloi auditorium holalong matijong ni phai pliar ni tilia por pen pangcheng pon. Kedam tang jiklo joner ke baprang ahut pen kachisik bom lun kilu naning ke hang korti ingjera tum pen chisik chedang si online vote pipon online along vote ke ong muchot lake sumit kiling kelvin ingti anupama khati manai hansi pi romen rong pi lapen mindarson terang atumapa ingwai bangso teng pen ni phai plianing we angdung kiti pado pon pen ingwai insai pon lo online vote kelong lapen grand finale along kachipati ateng pen ingwai pon si mindarson terang kechengsi anong e chepalong pon adun thu manai hansi pi hiniang deng lapen romen rong pi ke thomang deng chepalong dun bangso along Karbi Anglong Autonomous Council em Prodip Diphusa lapen KAC MAC Dorsing Rong Hang Chetong Dun KAC MAC mate Karbi Anglong Singing Star Management Team Chief Advisor Prabha Chandra Taro Pensi May Pon bangso along ong dun lung se pi lepen man pen kedo Karbi losar dia song penta Chetong Dun bangso program along Prosenjit Phangchu lepen Raj Lakshmi Bora tum pensi insai pon Abhichu Karbi Anglong Autonomous Council em Prodip Diphusa lapen Karbi Anglong Autonomous Council MAC mate Karbi Anglong Singing Star Management Team Chief Advisor Prabha Chandra Taro Pensi nong e bajir pon nong e lage kecheng sia phan trophy lepen tangka suri koi hiniang deng trophy lepen tangka suri trip ho lepen ke thomang deng trophy lepen suri cap an ipon medal lepen certificate ta pipon lapen consolation sa phanta medal lepen certificate pipon Diphu pen Deboram Kathar 365 News India. Pini abierta ke lapuan se kangton iglo ajo keme kurwang thu.